Hello, hello. Hello. Terima kasih. Ya, nguna ku mia indai iya. Au. Oi ninga meh semua kitai ditu. Tabi ampun Warman enggau kitai ke datai ditu ke ngambat anak ku Datuk Penguang. Nyadi siti aku tu tadi meri besai terima kasih gaga maku tu ati babi iya manah udu peda aku. Tu jaku orang Batang Raja manah udu. Iya sigi panjai megai kitai sigi panjai ngatur kitai ni iya. Manah amai ati babi iya peda aku tadi. Nyadi baka tu, aku tu nadai nemu bepantun tak aku ngai nengera sangka dua muji serka dua. Bepantun nyawa aku tu jai, aku nya enda ingat ke leka semua utai laban aku nya udah chukup tuai. Laban lama aku udah ngeleka ke main nya. Nyadi semua kitai ke ninga ditu. Minta terima kasih magang meh ngagai anak ku Datuk Penguang kitai sama muji iya magang. Au. Muji iya ngantap ke iya. Aku enda malam, aku enggai enda nusi ke kita. Kira pukul empat malam tadi aku udah tembu ngintu semua utai, aku utai mimpi ku. Rawan meh mimpi ku nya nadai ngawa mimpi rawan laban nya mimpi orang ka ngelaban iya atau orang enda ngelaban iya. Tang datai mura tang entun kaki aku. Kira ka pedih ati ngagai aku nya meda aku ke ngintu iya. Oh nama da meh dek tang entun kaki aku aku tak berani bisa empai nemu aku ditu aku tertumpu aku iya ter tebelanting meh ter belabuh ke baru. Nya meh nya manah mimpi aku. Nyadi mimpi aku bedulu ngitu tusi iya empu udah nemu. Endang ke kenyau aku malam tadi. Enda ga aku entu irau meda babi enti ari alu tengkani aku apu jari aku pun ka ka suap iya ka bula bula kita pun enda kala ku udah megai ati babi orang sina. Galak udu iya makai. Manah. Manah gaga laban aku kena sambi. Atok aku pantun ke anak utai kita enda entu panjai pantun aku kira ka ngelar dua tiga ka. Rindu ati seput nya nadai. Bunga. Eh ka napa na rema tawe rema. Nadai nanga manah nya makini amang anak tampang pinang laka ki mata ige nya suba ninga de anak keling menyadi menganta baik dari manua ili teka da baik nuan ari manua Sungai Apura. Tampang suba sulu lunang da baik dari manua Kanada dia iya lalu ditanam di ninga di luna rengan tetengah halaman kita. Mandulang rinau tang diatu urat iya lalu dibaik dia ngagai manua orang sebut nya rinau ngagai manua anak kuali ninga di orang kunsil orang laki iya ka megai. Rayat iya raban enda bebaka-baka nadai ngamanah nya iya ditanam di tengah laman iya. Dia urat iya da bukan anyat burat ti kawat kelingkang ti kawa bandir tegijir-gijir bebandir ke guang garentuang nyara dia tengan batang ninga dia anak lunang. Telaga unang dibuat sanapang bedia tamaga kayu nia de urang lunang jamu terindo rindo besuruk ti kungo buah simpuyung nya bunga dia dan ninga dia nak rengan dia tu angat badah memelan meran kantu unju batara enggau tuan tisu tuai arah nya tala nya enggau urang. Enggau dek ila ninga dek anak diri ke manua dek ba diri serak ba anak lunang ga rinti menang. Eehh. Peda daun ninga danak dua. Amun te nya betujuan betujuan ke daun kangan citra tela dan jurai ninga di anak wai te nya madah mai de peda indai de tanya ba bawa ke ba benai guang di rantuang nyara dia dan sapiak ninga di anak enda tebuah ka tawa nadai enda ngingga ba tanda utai serba sadia bisi ama magang. Pedadan puchuk tebeda leno-leno diatu ngachuk ke sayuk bulan peram pa nama nya ngayu ka nuan ila anak badiri ila anak asi nyadi manteri nuan manua narima duit dila anak ukai mimit mimit beratus guni bejuta juta ngambuan ke biang pengaraja dila anak nunang rumah gudang. Tubuh imun tu ila anak duam ditu mengambuan biluan ke kitai Sarawak tu ila ikup kapta ngambuah rukiat diat biluan nya ruda nya enggau nuan ngeraun manua ngatur dunya nganjuang ke kitai ila lunang buah pemansang. Anang ai dila anak ngintik gerai diatu ditantai kinai ditu bingai nyamai ai asik biganya nya bisa uji tarima metu anak keliata muda enggau tapa jari nya rinda tukai ai diri ke anak enggau menyadi tuai debus agene bansa batara dembe. Sagado ninga di anak atai ari manua. Langit mit di ucok mego manang manyaya tuai debere orang da pangau libau tu ninga di anak ende arau manua. Pangau nya dina nya orang ke nguan batu seribu bansa ngamuan pengaruh tu anak gemar tubuh nguan manua ubat utat. Saribu nya bansa dik meh ila ninga dik anak ti kebal ngedi anak sigi lama udah nyerar di tandan bau rinda kebal tutup ngedi lama dah riko rikot nanggup dunggut mujung ka pala nya ninding ngedi anak sigi lama udah sangging ngedi dah tunjuk jari nya tiga. Enti ubat pandai ngedi ninga dik anak wai sigi lama udah kalai kalai muting ka rigai. Maruah nya dada raya mana asi aku mantri tu sigi barani nguan manua laban iya tetulung mabung anak keliang ramau sana tetulung jawai inu daru nyair panama nya inya ende tu ila mana sigi dagih ke kami orang indu maju ke manua ngatur dunya kitai Sarawak langkang. Ayah dia tu ku ngerara dia anak betunggal enggau jaku ajar nguan minua ninga kita ka tuai rumah anang sikali kita mantah iya penemu nya iya titih samua mua utai dajar iya nguan manua ngambi kitai sama sabaka. Idup eh senang. Anang sakali rembam tubuh demi semua kita ka ari ulu ari ende ngandal ka diri. Demi orang duit beringgit-ringgit beratus nya juta tu orang laki ka niri ka kitai kena ngeri ngamaju ke kitai mansia semua raban pupu nya bansa. Demi iya samua mua pemansang nia kita enda nunang udah da beri iya magang magang. Eehh. Enda ulih panjai pantun tu. Eehh. Entang tu mengga sedu jako ku ninga dianak kunjil. Nengeri nguan manua te dela udah nya maju nia de anak ayu nguan nya dunya nang de nang meda indai de ka tuai tuai tu anak nguan manua aku kemarinsa tu anak asuh nya kaya aku keman sekian asuh nya raja da beri de bala nya Nya ninting weh bulan. Pama tu pintar tu. Lebuh amat mata buah rambi ku anak si ngenati Nguji nuan ka nyadi mantri kunsil manua dek sigi da karap ka ku anak Ujang Sigat uji ka renut menuan surat nuan lapih empat beserak tiga. Anak enda bacha dek manius pipa ninga dek anak mantri lunang paju ke manua kitai anak ngambi iya senang. Ayat uba rembam di anak ayam manah bechiping milih Iban raban pupu nya bansa duk samua mua nalah kira jako orang ninga dek anak kari abe lakang. Aeh kasih ma tubuh lempuang. Aku ninga di anak ra ngayuang aku sigi nyukung nuan nguan manua tu panyukung aku anak nadai ka endur aku nulung enda meda tinggi enggau anak asi empai ka da beri orang tinggi nyin nguan manua ka serah iya manak ngunang salah orang magang. Minta tulung ari angkat tinggi.